Alimentashon ta hopi importante. E ta un di e e ta un di e e e partinan hopi nesesario pa bo por pa ami por sinta kombersá ku bo aki, mi mester por a kome. Si no, lo mi n sa kiko lo mi ta papiando ku bo, lo lo mi ta papiando tur bruá, por ehèmpel. Pasobra sin alimento e ta traha kompletamente riba bo kondukta, riba bo komportashon. Ya? Dus, pa nos bai ariba e parti di e nesesidatnan básiko, bo ta mira ku e alimento i e parti dus di protekshon, diferente modelonan di e di e psicólogo mericano Abraham Maslow, cu a bin cu e cu a bin cu e e piramide di e necesidadnan basico. E prome cu e ta bin cune, locual kico a pasa ta durante, pasobra e ta un humanista, no? E ta un psicólogo di dus mas direccion ariba humano, hende humano, humanistanan ta yama nan. Bo ta mira ku eigenlijk el a kuminsá di di pone esaki e su teoria ta pa wak kon e motivashon e ta basa su mes riba motivashon di e ser humano. El a kuminsá informá su mes i kuminsá hasi research ariba e komportamentu humano dor di mapa E tabata pone nan den mapa e diferente motivashonnan di komportamentu humano den un hirargia, den un hirargia bo por yam'é, di un sorto di piramide, manera bo mes ta mira. Aki kada nivel, bo wak bon, kada nivel ta representá un nesesidat humano diferente. Esakinan ta inkluí nesesidatnan fisiológiko, siguridat, amor, Hopi importante pa bo por surbibí i pertenensia i tambe bo outoestima i outorealisashon. Djis akinan nos ta bai ariba e partinan ei. E eskala di hierarkia di Abraham Maslow ta basá riba ku hende tin un seri di nesesidatnan básiko ku e mester satisfasé promé ku e yega ku e por avansá pa e riba e eskala òf hirargia pa por persiguí su nesesidatnan mas sosial, emoshonal i di outorealisashon i eigentlik si bo wak bon pa logra efektivamente su aspirashonnan i su su ophetivonan den bida. Ok, laga nos ban un rato ariba e parti di e e e sinku E sinku nivelnan di Abraham Maslow ku atrobe nos ta bai kuminsá ku numer uno. Numer uno nos a bisa wor i kaba ta e parti di alimentashon. Ya. Bo mester por tin oksígeno, bo mester por respirá pa bo por keda na bida. Esakinan tur kosnan ta básiko pa bo por bai pa e siguiente fase. Ya. Tambe bo tin e parti di reprodukshon. Sa si bo no ta reprodusí, bo no ta bai haña, kon ta bisa, hendenan ku por sigui ku e ku e kreashon. Oke. Bo mester hidratá bo mes bon. Hidratashon ta algu hopi importante. Awor aki den tempu di kalor, bo por haña bo mes ku hendenan no ta bebe sufisiente awa. I kiko bo por haña ta ku un hende ku no ta bebe awa i foral ku e e por bai e por bo kon ta bisa deshidratá. I atrobe bo por haña e mesun kos ku bo ta haña ku ora ku un hende no ta kome. Ku e hendenan tambe por bira psihótiko. Nan por bai esta kai den delirio pasobra ku nan no ta nan no ta alimentá nan selebro. Awor nan mes bo por haña bo mes ku tin hopi hende grandi nan ta kai muri gewoon asina aki i un hende no sa dikon pero hopi biaha pa motibu ku nan no ta nan no ta hidratá nan mes bon. i nan no ta el alimento na drechi.